Ia ole vi inga ma le whaafitai le atua ua whaifoi ona tātou whelua ai lunga fo i le nei Paul Kalami. Ia fo i le vi inga i le atua. Whatalo whatu sa moa o whea fo i le tuli manu le rolangi o lo whapinao na e sila mai ai ma e maua mai le nei Paul Kalami. Ia o fo alofa atu. Ma lo lava le soifua maua, ma lo fo i le langi e ma. Whaafitai le atua ua tātou savalia le amatanga o le nei tausanga. E teletonu le nei Paul Kalami le i whaingofie. Ia le nafo i tausanga na tātou savalia. E iai whaafati ata mai o le olanga. O maunga o vanu ai le ngata fo i lea o le ala e laulau tuafa. Ia e whaafitai le atua e lana pule whaasoifua i loutou soifua ma so uola. O whai ai o na tātou fisile whai le nei aso. Ia o le vi inga ma le whaafitai e fo i le atua. O le whetalainga Iesu i lona au so. Whamai o le awalu le langi ai awina mai le nganga pa ia. O ia o le fisosoani e tauto o lua ma autou i mea umalava. Ia o ti talitonu o le anganga le o le atua sa tauto o lua ma Samoa e le tausanga ua mawai. I ni sou ma ni matangi o a whaatia fo i o le wholaunga. Ia leo sopo lia mai lo tu soifua. Pai fo i o na tātou whiairoai. I le alofa ma le anga le lei o le li. Se whata alofa ia i lato umalava. Baua le nei awa noa e sila mai ai. Ia whaamanui atu le atua. O le nei aso ia le a o talanoa i se upu fo i mwhai o na teita ina ai le tātou savalinga. Ai le ngata fo i lea o se whaamalosi fo i o le nei tausanga o ti teitonu ia o lea o tātou amataina fo i ma amatalia le nei tausanga fo. Ia o ti teitonu fo i ua whapena fo i o na tau moava ia le tātou sa. Ia o te teitonu e le whaingofie. E iai taimi o le malu. Ia e iai fo taimi o le sowa. Ia e pia ona utalanoa i le amatanga o le whitalainga a Iesu i lo nao so. Aua tau titu ua i Jerusalema. Se ia fio mai le nganga pa ia. O ia e fisosoani. O te teletonu la. O le nganga le mwhaina fisosoani i le tātou wholaunga i le nei tausanga amata. Na ia sao mauli le tātou wholaunga. Ina ia whapenao na tātou langona pea le atua. Ao tātou wholau. E masani a i le. So se teimi a e o mai ai le tausanga who. E iai le mau a le totele. E le ngata leo le upu masani whamai o le tausanga who. Ia ma mea who. E la teimi e le tūlanga le iai le soifuanga ma le savalinga al tangata. Ai o le ngangana le whaatali iai ia le totele fo i o i lātou e mani na o a o mai loa le tausang fo. Ia o le atau mawhai e sui le o langa tuai le o langa fo. O a fo ini mea tuai e mana o mia e fia whaare leia. E whaatali se i o mai le tausang fo. O te taitonu la iai le taimi e sa o ai le maulea. A o nisi fo i e o mai a le tausang fo. A o lo soifua lava i le o langa tuai. Ai o le au talanoa i se fisosoani fo i o le nei aso e ngata i leo la tātou savalinga. I le tusia ngā luenga lono mata upu e Tolu. O lo iai nā le urutala o le mta upu e Tolu whamai o le pipili ua whamalo lo ina. O le tala le tuspa ia whamai na iai le tangata na pipili talu ina whanau mai. O le ala o tala no le tuspa ia
ua ho'o i lona tangata matua. O lona winga na mai mai ai le amatanga. Le ua ho'o i na tangata matua. Ia o lo tu mau ai le me tasi. E le isuia fo i lona oranga. Lona winga e fōringa mai. I le amatanga o le tausanga. Uma le tausanga, amata le tausanga fou. O le mea lama e tasi e le isuia. Whamai wala tautu ia te ia. I luma o le manu manu. I le aso ma le aso o aso uma e whai ai. Ia sauninga pe whai ai tapua inga. O le aso foi lea. E alu e le pipili no foi luma o le whapaolonga. O le mea e whoringa mai. Ia te aulava ia o le tangata lea o lo o whaia le ngā ruenga. O le si o le pipili. Ave tu i luma o le manu manu. Tu ua le lotu si i le fale. Si i luma o le manu manu. Tu ua le sauninga. Ia si i le fale. O te talitonu ana o au lea. Waleva. Ono o le fia lotu. Wa fai foi nisi si onga. Aisea. Pe a fai ola o ngā ruenga le fai so uma o le ave o le pipili au mai. Ave au mai. Ave i le lotu tu ua au mai i le fale. A o le tala le tuspai o le aso lea. Whamai no atu ai pe teru mai o ane. Whamai o le Taimi e whai ei te tano. E atu la pe teru mai o ane o lai sa o whai mai le pipili. O le manei o le whamatalanga le tuspai e le amatanga. Ina ua atu pe teru mai o ane. O te tali tonu ele i loa le pipili. O pe teru mai o ane le ua atu. E tātou te i loa i le upo o pe teru po le talanoa a pe teru whai mai. Wa ai mai a ia te mau. O lono winga e fōringa mai. O le wa ai al pipili le tele o Taimi. Wa ai i tangata masani. E le ngata e le o le tele o Taimi wa tau le wa ai lunga pa wale mea lai wa ai ai. O le wa ai i vai o tangata. Ai fe mai le tala a pe teru. Wa ai mai a ia te mau. O lono winga wa masani ia le pipili. Aisha, ale fe mai tala le tusi. Talu ina whanau mai. Le ala ua tangata matua. O le mea e tasi. Ele o sui a lungo tangata ia masani. Pe iloa ele pipili le va. Pe va ai le pipili i vai o tangata. Wa iloa le leia le pipili tangata lea. Ale ua sui. Ia le va ai le pipili le Taimi lea. Fe mai pe teru va ai mai a ia te mau. O lo e soifua ma o wola i se lanolangi. Ua tumu i whaafita auli. Ai maise o mea whaafia fia o le o langa le ne. Ai le Taimi e fōringa mai ua malia le va ai le tangata. I le oa ma le tamau ainga. O le pipili le alu i luma o le whapaolonga. E tasi ale me alu i luma o le tupe. O ai alo whaatu i ate ia. Ane uwha mai le tala pe te ruwa ai maia. O le alfa ni soifuanga o le o langa le nei o lo e soifua ma o worai. Me o le o langa le nei o lo o whai ma wha lave lave. O lo fai mo whaafatia mai le soifuanga le nei. O lo tātou whita iai i le o langa i le aso ma le aso. O lo no winga o mea uma o lo tātou whita iai. E fōlinga mai. E mana o mia lo tātou vaai i lunga. Sui la tātou vaai. A whaia ngata lau sila sila mana o vaai i mea o le tino le nei le oa ma le tamau ainga. Wha mai le tala petau, wa ai mai ai luma.
Fa mai le tala le tuspa ia. Le Taimi ana tilo ai ilunga. Ma va ai ilunga le pili. Fa mai ua nau lona loto. So se Taimi tātou te va ai le atua. Ma whaea o tātou mata. Ma va ai atu i le atua. O le ai manatu fou malangona fou. Fa mai le langona o le pipili. Fa mai ua nau i a Peteru mai Ioane. A tonu e mau atu se mea mai ate ia. O le langona la le pipili. O mea maasani ia. Ava ai a Peteru mai Ioane mai ea ilunga o le tupea. Ale me sili na tāua. Fai mai le tala Peteru. Ele ai se aulo, ele ai se ario. O le mea le nai te mana oe. Le o lo fai ma whaala velavi. Le te sawai e le alu te tonu e sau e nofo i fafo. O le mea le na e le o ia i mau. A o le mea le a avatu i ate oe. O le suafo Yesu le Nasareto. Tūla ia i lunga i Nasavali. Na uta ua le amatanga o le oa ma le filanulanu wa i o le olanga le nei. Whaingata ai o na tātou wō i tutonu. O le alo no winga. O na ngā ilo soifua ma lo wola. Ili lo loto, le lei, le sosia, bali tamau a inga o le atua whaalianganga. I o tātou wolanga. E ngata e whafore wa ai le pipili. A tonu wa malie fo ilo na mana o i whafu. E whi mai le tala Peteru, e le hai se auro, e le hai fo i se ari, o le mea nai te mana o i. Ele o ia i maua. A o le mea le ia i maua, e te mana o mia i lo wolanga. E te mana o mia i Yesu. O te te tonu a vea le tupe, ua whai ma whaala ve lave o le olanga le nei. Ele leanga le tupe. E tā ua. A o lo iailo nai tu ele manuia. Ale o whai ma whaala ve lave i pipili lea. O whai ma tahai o na whai ana whai unga ni lei. O tae alunga ana whai unga. Wha me tala tu spa ia wale lotu i tonua o sau nofo i whawha. E te lo le telo Taimi. O tato vai ona o le tupe. O tato le o e tapuai ona o le tupe. Wa avea le tupe ma awala, wa tuli e se aile tangata ma le lotu. A tono le awala le wala ina malia le pipili e siri e ala la tu no foi fafu. Wa malia lo na loto i fafu. A yele me siri ni taua. Fa mai le tala Peteru, o le suafo o Yesu. Fa aftai le wanu atu Peteru fa i o le suafo o Yesu e o ina i le manu manu. O le suafo o Yesu e la unga i le manu manu.
E le launga ai ni tupe. E launga ai le whaolotanga. E launga ai le alofa i le atua. Whamele mo le maua le tūspai. Wa apa atu pe teru. Lona lima wa whaatū i atea. Whamele mo le maua le tūsi o lona lima tau matau. Le tio tala noa ta vita. Mai ta vita le atua i tau fia e atea u. Ilo wa au tau matau olo i ai liami to. Whamele tala tūspai ia. Wa whaatū i atea. Ele ngata o na tau mawhai e whaatū wa le ngata o na vai wa lewa na pipiri. Ai o i pona pona vai. Lono winga i fōringa mai. Wa matua vai vai ya. Ai na apa pe teuri lona lima tau matau whaatū i atea. O le alo no winga. O le ata o le a ao o le atua. Po o le alo tatou vai vai i le o langa line. Wa tatou le mawhaia se mea. E fōringa mai wa umano tatou whaamoi moi. Whaatanga le a ao o le atua. O le hale mai vai na yere pipiri le whamai wa whaatū i atea. Whamai wa whaamal malosia o na vai ma o na pona pona vai. Whaatū i atea wa lava matutoi. Le a ao malosi o le atua. E whaatū malavea i ai i tatou. Au te tali tonu sa matua malia le pipili i le tupe. Sa ngata lona mana o i le tupe. Au le te lei o le ese senga. O le tupe ma le mele wo o iai i le tangata mai lea. Whaafewhea o na tātou loa. Fe mai le whaamatalanga le tūspa ia. Ina wa whaatua e pe te urunga. Wa whaamalosia o na vai. Fa mai wa amata o na oso. Le pipili sa nofo. A lea o oso. E ngata i lea fa mai. Ua vivii i lea tua. Lea wana i loa lea tua. A lea sa nofo ua mua i lumo le whapaolonga. Na o tupea mea na ngata ai lona i loa. A fa mai ua oso ma ua vivii. Fa mai ua o whaatasi ma Peteru. Ma Ioane i tutonu o le marumanu. Fa mai ua ia pipii i ate i la ua le alo no winga. E tātou tele ma whaia se mea. Pe a whai tātou tele pipii i le atua. Whetalai Yesu o au o le vine o tau o lana. O le taimi alu e se ai le lala vine mai le vine. O le aiso naonga. Ai maualo tātou malosi whaaleanganga. Ina o tātou pipii i le atua. Whaamoe moe whaalango lango i le atua. Le tangata mai lea sa pipili i le tupe. Le ua oso ma vivi i le suafo i Yesu. Le mai le upo se tasi whailaunga tau tau.
E lua mea te maua i le tupe. Mua mua o le tū. Lua o le pē. E tū ai le tangata e toi pē ai. Ai ala na pē le tangata i le tupe talu ai. Ua le aisi atua. O ani vai inga o le o langa le nei. O a foi ni mea tutupu o le soifuanga le nei. Fai mai le tala Peteru. Auro ma a rio e le ai. A le suafo Yesu. Yoane lom ta upo yono fai upo tos fumentor. Fe tala Yesu sa ili mo mua le atua malana mi tonu. Ona fa'au popo ai lea o mea uma. O ani mea o lo tatu tau sa elia ele maua. O hafo ini mea o tatu fiua sa ili ele maua. Famai lea fionga pa ia le atua sa ili mua le atua malana mi tonu. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you and me. Sa ili mua le atua malana mi tonu. Ora tātou wa ia le olona file mu. File mu a inga. File mu whanau. File mu matua. File mu ekalesia. Tātou wa ia lona sosia malona tamau a inga. Io tātou a inga. A o le ora e whaavavau o umana tā pena e le atua. Pe a whai tātou te sā ili a te. Le pipili lea sa i luma o le whaapaolonga. E moa ia mata mufi. Whaai moa le whaapaolonga ia mata mufi. Pe whaai moa le malu i le mata o fie, o le alo na winga. O le ata o mea ti tele wa uma o na whau. O le ata o fale ti tele. O le ata o le oa marita mau a inga. Whaai ngoa le whaapaolonga i a mata o fie. Ar me sili na tālu. Tala no Peteru ele aise auro, ele aise aria, o le alo no winga. E o ai le matanga o fie o le whapaolonga. E o lava i le matanga o fie o fale ti tele ma mea ti tele ua tātou whaia mole atua. Vai mai tā vita le atua wa uwiloa. E tele a fio i le fale ua whaia e lima. Ai te a fio i le loto o le tangata. E le o le matanga o fio o le olanga le nei. A o le matanga o fio Yesu malana whaaolatanga. Pe a whai tātou te talia. O le sosoani ni nai le nei tausanga. E le o le fōu o tausanga e whai ai a tātou whainga whiwhiringa. A o le ale Taimi. Po o le fōu o le tausanga, po o le onga tonu o le tausanga, po o le unga o le tausanga.
A o le taimi tātou te malama i le atua ma vaai i lunga i se whetalai mai le atua. So se taimi e whai ai e tātou whai ngā whiwhiringa. Le ti otala noa le apostolo Paulo lua Korinto tau pe lima whai upo si fumer fitu. Wa mai o se ua ia ke riso, ua tangata fōwia. Ua mavae mea tuai, ua whaafowina mea uma. Is there any man in Christ? He is a new creation. All things are passed away. Behold, all things become new. Ele fou lai le tausanga. Ai fou le taimi. E wha mawalalo ai o tātou loto i leri. Nau Yesu ai fou wai mea uma. O hafo ini mai o le o langa le ne. E le aise mea e whaingatai le atua. Tali tonu whātua i lona maliu. Whemele mo le maua le tuspa ia o ona whaalava lava. Ua tātou mālolo ai. O le whaaolatanga na saunia Yesu o lona maliu i lungo le sātaulo. O lona toto malingi na tawhi mai i Kalivaria. Ma mama mangalo ai e tātou wangsara. E whemele tala le tuspa ia o ona whaalava lava. O whaalava lava o Yesu ele i maua i lungo le sātaulo. O taimi o na whaamisinonga, na sasai, whaamatanga, ma tawhe mai le toto i lona tino. Ai rei whaamangaloina a tātou wangsara. Na mua whaamalo i tātou. A wamolo na sa tauro, masasa e fita. Ele i o Yesu i le sa tauro. Whemele mo le maua le tuspa i o na whaalava lafa. O le fisili aisea. Le hane mea mua ai whaamalolo. Ina ia tātou maua le malosi. Tātou ti sāpa vali ai ma au auna mo le tu. Whaamalosi ngai nei aso. Ia ufo i talia Yesu e whai mani i mawhaola. Whai ngofi. Nā punoma. O lo wau na whape atu i Yesu. Wau o te ngatang sara. Whaamangalo mai. Na whia mai lo rata. A vea oi mali i mawhaola i lo oranga. O talia ina oi Yesu. Whaamalo lo i atia. Whaaftai Yesu e tatala le langi maleola e whaavau moa. Amen. Whaamanuia le atua i lau whaafonga sa moe le aso. Se malama foi o mua tatu toi whelua i le nei porkala. Nā lava si tala wala avale si whamatalanga wale i tau tamari i lau whaafonga. Batu atu i ati oe Samoa. Ai mangalo le wauna. Whaamanuia le atua i lau whaafonga. Amen.